chiboi ka buk chawa du sang na sang ber ka hlan bok chawani ole tun truma chuanin pu M.Lalmanzuala Mizoram KOHHRAN sang hruaitu mi pasari te hnena open letter aziaka he open letter a hianin engti ang chin nge athua oma engti ang chin nge azia tilai chu ke point kala shabik lowa chu wangin atla chopa kan chiara kan ngai thla khawatan ti in karon chop chuak donani tuna ilo ngai thla ang open letter chu KOHHRAN hruaitu te atia pakhatna Reverend R.C. Lalngakliana Presbyterian Church of India Mizoram Synod Panina Reverend Dr. H. Lalthamona General Secretary Baptist Church of Mizoram Pathumna Reverend Zoming Thanchama General Superintendent UPC NEI Palina Reverend Thanglian Sanga General Superintendent UPC Mizoram Pangana Colonel Lalbuliana Territorial Commander Salvation Army India Eastern Command Parugna Most Reverend Stephen Rautuanga Bishop of Aizawl Diocese Pasarina Pastor Biak Zidinga President Mizo Conference of Seventh-day Adventists Subject Insiam Chatna Thokturangin na kan KOHHRAN te hi vanrama lalisua ke bula omtlaka min kai hruaitu turte innia kan ram hi corruption kai rual na berle na tri bai om pui na abom na sat ber kan reng si chuan vanram kai tlak kanom meu don lo ti na chu ani maya chuti ni chuan KOHHRAN ten ring tu te min kai hruaidan hi a thatok lo nia alan awangin insiam that reformation hi kan mamo ni in ka hria kan KOHHRAN te kalsual na nia ka hriat te chu heng te hi ani pakhatna pile pute huna khan chung tin bu kham khop thara in todel theu kha an ngai poimo ania wangin chutatana timak mo taimak kha an thupui an ngai poimo ber ania panina taimak wanga khosa theite kha an ngai sanga tlang hrai thei khopa khosa thei khuang choya thang chuate phei kha chu nu le pa enin an ena thang chuapa phei chu miti ko kal lova piarala faisaringa omtura an ngayani pathumna pumropa ngai neya hriselpa ngai bokin akham khop athar lo chuan athat chiat wang ti lo chu achan dang soitur aom lo palina taima wanga khosa theite chu mol kilometer antia that chiat wanga re theite chu mi chedai kilkarami antia heng mi te hi mi thaten an husita an hnoi chia nupui pasalatan poa an du lo anni pangana kan pi le pu te khan pathian an hria an bia chungkhuanu an tia an za ema an biak dan chu pathian an pui ni hria adu zonga nun ani taimak na te rinom na te dik na te hoi hom na te tlongai na te huai sen na te an nun puya khami lo lang chuak thin kha pathian an biak dan chu ani missionary masa te khan chanchin tha an ron soi khan lali suwa zirti na poimo in mangai ton tur kan ni te chanpui ngai chanpui tur kan ni te thilphal tur kan ni te tuar chel tur kan ni thu te kha an ron soya mitra an ti te kha chuan chu an lo nun pui thin ania wangin anun phungpa ngai nei zui tura sa ko sang nei chu trul ti lovin Christian ni kha an du lowa ramdanga po mitra te ai chuan michia an ti te hi inlet masa an ni choka chutiang zul zui chuan tran an lata nia ngai thein michia te ril rem zong tur nia ngai chandam na chu rin na wang chawa nei thei thil ti tel lovin ti thu kha mathia an nei ta michia te ril rem zong chu ani tangeya a toy zong in soi ila Christian masa te zinga atam ber te kha khatiang mi te kha an nia lali suan kantan calvary tlang cross a thang alo chu dai towa chu rin mai turani na tho vak angai lo hallelujah amen ti kha Christiana anin le lima an audan ani parukna chuta tang chuan thatchiat theology kan ti mai hi aron in chanta a thatchiat nun phung ne na in mil zai thup la mup thu soya aw vak chu ti phung het aron ni ta a taimak chuan ngai poimo a hlolowa taimak thu te chu soirik po ani ngai tamang lo ani kapa in tun thleng point na a thok renga ke point ka thok ve ani ti thu te chu chang thana kan nei ngai lo reng ani pasarina mitra an ti te Christian an ron ni nu point kan KOHHRAN ten an ngai poimo ber biakin in khom ti phung chu zai
lam le thu soi ani ta zela that chiat nun phung le na in mil ani ba ka mizo te hi zai ngai na nuam timi lam le thu soi ngai na mi kan ni tlang puya wangin kan ril rem tlan zong hi ti phung heta kan nei ta ani ber mai pariat na zai lam thu soi te hi a thalo ti na ani lova ma se kan nun siam thana na kan man si lo chuan changkai na anei si lowa engwanga hetiang hi ti phung heta nei reng singe kan ni ti hi hriat chian a chulani lam pe hi chu ti tur tha anga soina thutlung thara hian aum lo ani pakwana Catholic te chuan lali suwa khan petera chunga KOHHRAN adina vanrama akal nuwa ayo tuwa kan ngaya petera thak tu kal zel pop kan ti te po isu ayo tuwa kan ngaya ni somna isu ayo ania wang chuan pop chu kan ngai sanga zirtina thuwa soya chuan tiklo theilo infalibula kan ngai top mai ani som pakhatna KOHHRAN chuan in kai hroina thila dan siam ani ta thina chutiang dan siam piang te chu oi nge tura kan ngai ta vek ani som panina chutiang dan siam jinga langsar berle poimo ber chu pathian nia inkhom Sunday mass kan ti hi ania damlo emo lo theilo thil dang emo ni lowa Sunday mass kan lo chu mortal sin sim na hun om lowa thi chuan shrem huna kal nge na tura ngai ani som pathumna heng ba ka hian Catholic te chuan sacrament po Protestant ten pahni chau an nei lain pasari kan neya sual puan na confession hi chung jinga mi chu ania cholkar khachunga voi khatal sual puan na sacrament donemo nei lo chu a hran pa in suala kan ngai thrin ani sompalina KOHHRAN thu chu pop thu ania pop thu chu pathian thu anga kan ngai wangin I helova zom tur an ni maya chutiang ti chuan thatlo na hran pa ani lo lain heng dan siam chop kan ti mai te hi KOHHRAN hruaitu ten ring tu te min thunun nana an manin ngong thalo ani thin hi hriat chian rul chu anita ani sompangana dan siam chop te chuan pathian thu tak ain ngai poimo an hloa dan siam chop zom chu Christian thale thalo te fung bera man anita a entirnan pathian nia biakina in khom zat chu a eizon nalama mirin omlo tak poni se KOHHRAN le vantlang ngaya mitra ania ai zon no konga mirin omle fel chu biakina in khom ngai lo ani chuan KOHHRAN le vantlang mita mitra ani theilo som parukna biakin in khom man dan chu zai lam le thu soi ani bera pathian thu soi te pathian fakna hla sakte hi athu hrim chuan soi sel na tur aom lo amai ro chu kan ti chan ber pathian lam hoi tura in kai hroina ani na ara tha mu tura loi aom si lo chuan ti dan tha ngai thei chu ani si lo ani som pasarina engwanga hetiang ti dan changkai lo hi ti dan phung heta nei reng nge kan ni ti soi fian chu hei hi ani ang pakhatna ring tu te chuan KOHHRAN thu chu pathian thu anga ngain zom lo theilowa kan ngaya biakina in khom chu KOHHRAN thu pek ania wangin kan zom te thrin ani panina biakin in khom hun man dan chu kan nuam ti zong zai lam le thu soi ania wangin hrelo takin kan in khom thrin ani pathumna biakina in khom chu mitra anga lan na ania wangin mitra anga lan kan du wangin kan in khom thina in khom lo chu mitra lo anga lan na ania wangin mitra lo anga lan lo nan kan in khom thrin ani palina pathian thu oi turin kan in zirtirin kan in kai hruai lova KOHHRAN thu oi turin kan in zirtirin kan in kai hruai ani som pariatna hetianga biakin in khom hun mandan KOHHRAN hruaitu ten an siam chan chu in khom kan tam an du wang ani in khom an tam chuan tholo matama poisa tam thamnen lo chuan KOHHRAN le KOHHRAN hruaitu te aro pui theilova aza om thei bok heklo ro puinan le zaom nan hetiang hun mandan hi an lo siam ani thunei na keng ko tur chuan ro pui le za om angai bok si ani dan siam chop dang te po hetiang hoi zonga ti de uvek ani som pakwana Catholic KOHHRAN ti dan tha tilova Reformation me usiam tu Protestant KOHHRAN te chuan dan siam chop chu Catholic KOHHRAN ai ma in an uarta a chung dan siam chop te chu angai poimo thiam zok anita ani biakina in khom Christian thale thalote fung bera an nei hi chutiang lan chian na tak chu ani somnina biakin in khom ba ka hian in khom puite revival te camping te crusade te alo om le a
henga te po hian ti phung chu zai lam le thu sei ani le de uveka ara tha po mutur aum manglo ti dan phung ra tha mutur om manglo midangin mundanga an ti thin hian ti dan phung pa ngai changtu pastor te tan hian hetiang mi ten an ti chan le an ni point ti phung heta an nei chan hi soithiam a harvia win ka ria aikal an la nga ngai thei ani hi ria thiam har lai tak chu ani an na an tho tha tok lo wanga midang tho tir an ni chuan eng wanga an ni na chu chel zel singe an ni ti zona om thei chu an tan le midang te tan po chan har tak aniang an aikal kan ti te po chuan eng wanga ti dan phung ra tha thlen chuang si lo bok chu ra tha a thlen mu tur om mang bok si lowa ti fo thin nge an ni ti zona po chan har tak bok ani ang somni pakhat na achana chu a phena sum om hi ani ang biakin yen le changkang nei te hi kan du veka kan chapo puya in elnan tak kan mangta ania biakin sakle chaina na poisa kan sen chu tam tak ani in khom pui pan dalatan po chuti bok kan pastor te khosak sanjia po amua a hretu vek kan ni speaker te po an crusade nalama sumhunem tak tak ani in an khosak sanjia po kan ria somni panina KOHHRAN HRUAITUTE tu te le speaker te ataka sumlama changkai na muwa ro puina le za omna changtu te chuan hetiang anti chan chu hetiang hi ni in pathian rongbol na nen chuan in person hle ma se an lok puitlat si awang chuan anti om renga po kan nga yanga ring tu te po hian KOHHRAN ro puina chu member an ni na trompui an ni awangin hetiang ti phung hi soise lovin an rem ti pui hle ani trong kam moi lo ni su se ruling party member chuan mimal thila hlok na mulem lo poin ruling party member ani na kha alo khau phar thoven pui ve em thin ang te po hi ani theyang chu somni pathum na kanram hi indiaram state jinga pacheber chomhlom titia om corruption kairual na ber nanna chi bayom pui pui cancer hiv aids hepatitis tisen sang zun thum tena abom na sat ber ania drug gizungol ve tam na ber le thi pha tam na ber ani boka broken family tam na ber chu wanga fasha tam na ber ani bok heng ba ka hian a chelama berni na hi tam tak kan la nei cheu ani somni palina kan KOHHRAN te hi vanram kai tlaka min cher chok tu tur in nia hetiang hi kan ni na le kan tin hun ani chuan in ti tura hian in hlo cham ti na ani somni pangana in ti tur dik taka tia atakram min thlen pui tur in ni na lama hlo cham pui tu ti phung chu ti dang lam tum lova engwanga vuan het tlata ti phung heta nei zui zel nge in ni ti hi riat atul ani somni parukna in ti phung that chiat theologia in ngathi in kalsul na chan ber chu ania hei hian mani in rin tok na neya mani ke ading tura tumru na nena taimataka thok tur kan ni na min haider tira chandam na chu rin na awang chawa nei thei thil ti tel lovin ti thupuya in nei hian tumru na te thorim na te beisham shampoi monele chul na te chu eng malawa achan tira chu chu hetiang din huna kan din tak na chan hi ani somni pasari na he khovel hi ka mun het ani lo mi khol kani he khovela hian limna reng ka musi lo o ral mairo leinin om min kaila min shroila bo mangkani tilam hoizonga hlatam tak kan nei te hi thatchiat theology inspire ania mani kea din poimo na le za om na te chu min haider tir zuala nun uluk lo na shim shim ronom tir tu po ani nanna tri bayom pui pui na abom na satber kan ni ta na chan po chu chu ani somni pariat na leng khom zai kan ham ro lu kan ti te hi musit le noi chia din huna ding ten vanram kai turnia anin ngain chutiang nun shom takkal sana nuam taka vanram om anchak zia in sebro tuina de uvek ania pathian fakna man tlak po an nilo oral mairo leinin om ti te phei hi chu pathian thunena in kal thlap ani zok khang musit le noi chia om ten khatiang la an neya an sachin te kha a hriat thiam thei viawa kan tun lai nuna ero chuan hausak le changkan lam hoizong de uveka kal kan ni towa kan zinga hausa the phei chu sabrama an nei ang nei an ni fur towa nun ning anom lo chu wang chuan hetiang hla sakhi an ni na le an nun phung nen ain mil top lo ani
negro an ti mai ten mingau te musit le noi chianun shom an ti zia le chutiang nun chuasan an chak zia hlate an lan tir na kha negro spiritual an tia kha hun lai kha chuan ngai lut po hlo viau thina ni tunai ro chuan politics sumdon na music sport acting lama te changsang tak te an ni to a khatiang hla kha an tuipui vak to lo ani keini point kan tunai nuna chuan heng hla te hian om zia vak anei lo ti hi kan hriat atul ani hun min dal tu hi abo huna ti hla te phei hi chu thi ve le a vandam kai ngal tura in ngaya chak viau anga in lan tir na ania damdoi doctor damdoin oxygen ventilator nun po sei du ne le tumna ti phung tenen hian ain mil hlol lo ani somni pakwana lali suwa chuan tun thlengin kapa chu a thok renga keipo ka thok ve thina ni atia tirko pola po thorim le in todel poimo na anuna lan tir tu anina enton tlak ani zia kan hria engwanga heng zirtina poimo kan nun siam thatna na tangkai jok takte hi ngai poimo nei du lo nge kan ni apoimo lo le tangkai lo jok hi kan that chiat nun phung ne na in mil ania wanga thupoya nei zel kan ni ti ba ka soi chian theina aom lo ani somthum na khovel ramdanga kan christian puiten pathian nia voi khat in khom tha an ti tok laya engwanga cholkar khat chunga voi som jekte in khom hun nei bi nge kan ni chapo tak ni na thalel tak de ovek kan ni wanga hetiang lama kan tui hal nem na mai an ni lom ni por sang kan nei duwa chan po ni na in semzai kan du wang mai an ni lom ni aron ti sia mai le somthum pakhat na kan christian puidang ten zai lam tu soina na an hun man let so memozet kan man hian kan tharau tan eng thatna le tangkai na nge anei midang kan ti de chu anni tin nuna keini aya belchian dol jok de uvek anni silom ni somthum pani na bible tangka sum ngai na chu sualtin reng bulani atilaya engwanga kan ko san te hian ngai nat berani ta nge anni soma pakhat pek te hi thuthung hluya puithiam rorel tu chan changle levia chi te biakin enkol tu te in rel bol na atana ti ania kan pastor puithiam te hi rorel tu anni lova biakin enkol tu anni heklo engwanga soma pakhat te hi lalareng nge anni ramdanga KOHRAN hruai tu ten soma pakhat an langai to lo tun lai KOHRAN hian be a lo reng lo siam that tum tu te ngai na lo ani so mizoram KOHRAN pe jun be a lo ngai reng lo pathian khongai na zara mi puin a hruai tu po kan la za lu tu sabrama kan kal chin ka ti kha khuda rong bol tu an za lo zia mu pha ka nia helaya kan rong bol tu te hau phei hi chu in za om lu tuk lal pa wang hian choi moi in la om lu tuk ma se ke ma in om dan emo in ro rel dan emo akal phung fu lo deu nia mi puin an ngai thei ve chin to min anaron sei chua ve dek ka KOHRAN nek hi chan thluang lo ni lo ti fo chi po ni lo kan nek lo thei to pin mi pui lama chang pon siam that tu min kan che ve a chu min ngai na lo ani mai nek thiang lo KOHRAN po ni chuang lo KOHRAN le KOHRAN tu in tian lo a KOHRAN tu chu nek thian me lo a KOHRAN te chu em kol turin rul kha a ko kho mani ve a mi thiang lim kho puya din KOHRAN a khan mi bol lo min ko bok sia in ro re la kha fel vek tu ran ni big reng lo a lo fel lo ni bok han bom pui chu ba ni siam thatlang ngu tin a dik lo lai ne kan shet kan ron soi ve ni mai a in nek in ti le ri ngot chin mai thu tak soi ko nga po hen kan rong bol tu te po hi kan huai sen ngai kho pa ni to ana engwanga kan KOHRAN hruai tu te hi chin to kom lova atam hlel la thin nge anni tu thung thara chuan lali suan soma pakhat pek aphul lo ti kan hria engwanga tholom te hi phut lu yang shima in bituk thin nge kan ni lali suat chuan kan thil pek chu atam lam ni lovin phal taka kan thin nung taka kan pek adu ti chu atu soya alang chiang ani lom ni somthum pathum na lali suan azir tir te thomno hak lai thak na keng lo tura ati laya engwanga thomno changkang tak suit nek tai te timak moa nei nge kan ni thlenin te eile in ang eya in tura ati laya engwanga keini hi eile ina in tui tu chiam thin nge kan ni
poisa dere po aklo tura ati laya engwanga sinot budget te hi cheng tluk le ding only don lai nge ani lali suan ingai tlompoi mozia asoitenen hian ain person lutuk anilom ni somthum palina anti dan kan lak chon sap kan ti te jing a hian biakina inkhom za panga po anom to lova mani ejon na kong thawa rin omle taimak chu pathian thu oidan thabernia an thia dawangin chutiang chuan anom to zo kani engwanga anti dan kan lak chon te ti dan chu an mani berin ti tlak lova an ngai to hnuwa keinin na tuipui viau zel nge kan ni ti chan na chu hei hi ania zainuam timi kan nia pathian fakna hlasania kan ngai phei chuan nuam kan tile zuala missionary masa sandian mizo te hian zaibak chu thiamin nei lova kuang vo ula zai mai rau ati dik zia kha kanalan tir zel mai ani e somthum pangana pumenan mizo te hi christian ni lovin christian in ti ni ati te kha tun thlenga kan ni zel na hi ani kan ko ran te hi chu abila tholo an tiang deuh mai kha an ni atir phata tang khan tam game an khelna lama in soi chiat ton kha an napui beramo ti thei khan atam ania tam kha pathian rong bo thatna mang se soisel faktur ani lawang ma se hruaitu ten inti ro pui inti za omnana an man zui ania chuba ka politics khelnan an mang ta thina kan ramina kan boipui ber pakhat zu hi chutianga an politics khelra chu chu ani lali so khan azir tirte chanchin thrashil tura atir chuadong khan zinna tan tiang emo ipte emo chang emo tangka emo engma kengsu korpani po nei su ati kha ania tunlaya kan ko ran hruaitu te chu bangla changkang lir thei changkang thomnu changkang tak tak nei de uvek ania chuti chungchuan reverend thansiama anga bial fangjat zathi an om manglo le ngal junia chu zongai chuan tangkasum ngai na thi sultin reng bul ani ti ani laya ngai na chatia chu soilo a chila chinto komlova atam thiang ber an khona andong zel mai te hi engtin nge an mani po hian in soithiam na an nei thin le beni hinte joyce meyer ten bible thu pakhat pathian in committee chu an re thei ka phal lawang ti changchoya an hausak na soimoina na an mang thin te kha an enton emni ang lali suan rong abolaya aomdan ati dan azir tirte ti tura ashildan le tunlaya kan ko ran hruaitu te omdan le ti dan te hi chu ain person lu deuh chu anie lali su chu pathian ania ati dang ti thei ani lo in ti ani chuan kan mi hring pui kan mi zo pui lal khera khan lali su rong bolang deuh chia hian abol thei asin poisa chu soilo thilpek dang engma adong ngai lo bok hetiang kal diklo na hrim hrim hi athat lo baka kan ram pachiat na te corruption na sak na te na chi sang tam em na te hi heng kal phung diklo te na aron hrin chu ni nge ya alan hi apoi em le zual na chu ani achan dang soitur aom silo sum a chilnai na aken tel chu hruaitu ten chapo pui pha nan le inti ro pui nana an mang pathian tu ne na inkal tlat si hi ani kan biakin ro pui tak tak te hi pathian ro pui na ani lova ko hran te ro pui na ani kan in khom pui ro pui tak tak te po pathian ro pui na ni lovin kan ro pui na ani kan ram hi kan nin phung kong sanga lem chan na ani thu kan soi thina kan ko hran ten min kai hroidan hi chutiang zinga a ber chu ani kan ti theyang heng te hi kan ko hran te in kal sual na nia ka hria te chu an nia in siam thatna na karot na te chu heng te hi an ni e atia pakhatna chuan lali suan ka thu zom tu te chau wan rama an kalang atia athu poimo panga te chu heng te hi an ni tia pakhatna nangma in ma yangin eveng te mangai ro mani masial le duam taknia sarkar atanga thil mu thei oma piang chu nang ti omlova kei ti veka ain chuwa kanin chu thin hian helali suwa thu kan zom lo zia chu soile tur chuang omlo khopin alan tir ani pahnina injinga te berchunga inti hi kachunga inti ani lali suwa ti hian re theite le chanpui ngai dangte kan chanpui tur ti na ania re theite an re theitol tola hausa te an hausa tol si hian hemi konga lali suwa thu kan zom lo zia alan tir ani tuirial airport kumpuan ten anti hlum kha anjinga te bernia ngai thei ania lal sang zula kheng te chuan lali su an vahlum ati ani pathumna thilphala thilpetura minti kanzom lo zia po re theite an re theitol tol nangot point alan chian tir ani
Christian kan ni ma thenom te bai in suat hin kha bai in suat kan ngai to me ulo hian he thu kan zom lo zia alan chian tirani palina do theile tur chel tura min ti po kan zom lo zia chu kan nu na mu tur om lo wangin alang chiang ani enge mo hleka min lo tong trai sakro ti fo kan ni pangana thil siam dang zong zong tenena in rem taka om tura min ti kan zom lo zia po nungcha sawa ramsa ramngo te kan ti chirewa kan ti chimit na sadwanga sikle sa har satna global warming te hial kan ni hian alan chian tir bok heng lal iswa zirti na poimo panga kan han soite hi lalpa tong trai na min zirtir tlang chunga thu soile te khin thu samthum min hrilte ama ka tang nge ya kan don te an nia a thu kan zom tur dik tak te chu an ni hetiang hoi zong hian min kai hruai ula pathian lam kan hai zok ngei kan ring ani enti nan pakhatna pathian ni te hian darkar khachung vel chu veng chunga re theizual te chanpuina hun mangila soma pakhat tholom tling khom te hi petrinila lal iswa thu zom dan dikle changkai ani nge yang panina KOHHRAN upa te hian an bial chung thawa chung kotin te hi cholkar khata voi khatal tlo chuak se ramri in chu thu te emo le har sana dang an nei te chinfel dan ngai tu puise remna siam tu an ninge yang an bial chungami eru wanga hosa te po an thre thei nge yanga chutiang mi te tholom te chu narangam thin ula kan that pha nge yang reverend han siaman mei thai ju zuar tholom apom du lawang khan kan ram chom hlom ti tia om khopa pachia leibang a boxi corruption kai rol na ber nan na tri bai om pui puina abom na sat ber kan ni hi a sheomin aza thaka henga wang tele heng ba ka central sarkarin angai poimo lo bernia nina poimo governor te thlenga pek tlak lova angai om chun kan ni te hi aza thlak le zualani chu wang chuan chowak aron changton antiang thasilo thaoma inlan tir kan nia in siam that kan mamoni kan nun chuadan hi kan ril rusu khekin arila mishing ril ru diklo chu anun po adik theilo ani kan KOHHRAN te hi kan moral guardian in nia kumza chuang zo fa te min kai hruai to hnu poa mi puinun pung chu heti hi alania wangin in na thoa hian in lo cham ti hi in pom ngam angai ani kan political party te po kumtam tak an sarkar to hnuwa kan ramin ma ason wa wangin an lo cham ani kan ramin har sanatam tak aneina hian kan ram hruai tu te ain in lo chamna athuka in lo chamna hi in pom ngam ma chuan in siam tha theilawang hetiang lekha hi kumsang ni samni pani September tha khan karon thon to a rotna karon siam anga danglam na mutur aom lova corruption a hlor tol tola na ten min kian san heklo kan nau pangte chuan kumni kumthum an nia tangin mobile an khal ngal chara nu le pa te jinga thunun thei an om kan hrelo an lo seilen huna kan ram le nam om dan tur chu ngai tu ngam po ani love kan ram hi kong tin reng ti theya mumal lo naram ania leilo dor pui an soya leilo jok kan ni to kan ram le nam din hun atlak niama atlak siat na lama hian atu te poin mo kan phur veka in siam thatna bul chanero chu KOHHRAN te mo phurna ani kan ram le namin ma alo son veya mi kan lo an ve theina na changkai turnia hria in heng rot na te hi karon siam anie in rin tlak M.Lalmanzuala chaltang aizol niru khariat changni somni panga atiani ole khati songkha tuntrumata na kanon ti chho thei chu alo ni le ta thlir tu le ngai thatu zong ten khongai takin ngai dan sang kan nei karinga chung kan ngai dan sang te chu comment section lama milo thailand sakle clear tur chawin in khoina karon ngen chewani like comment share le milo subscribe lo poina milo subscribe theu tur chawin in khoina karon deal bok ani e